Ukraina sõja tõttu on Eesti noorte seas kasvanud riigikaitseõppe populaarsus. Samuti on sajad tallinlased liitunud Kaitseliidu ja naiskodukaitsega. Eriti suurt huvi riigikaitse vastu on üles näidanud noored tüdrukud. Venemaa agressiooni tõttu Ukrainas on noored tallinlased näidanud üles varasemast suuremat huvi riigikaitseõppe vastu. Pealinnas on riigikaitseõppekavas kas kohustusliku, vaba või valikainena vähemalt 46 koolis. Ma nüüd lasin need koolid silmest läbi, kus meie oma MTÜ-ga riigikaitset anname. Kuidagi huvitav on juhtunud niimoodi, et vene õppekeelega koolides on riigikaitseõpetus kohustuslik. Eestikeelsetes koolides on mõnedest valikaine. Ja see on nagu see koht, kus võib-olla peaks edasi liikuma, et riigikaitseõppe, kui me oleme kodanikud, me elame siin, siis see riigikaitseõpe võiks nagu olla kohustuslik. Uuringutest on selgunud, et praktiliste oskuste omandamist hinnatakse kõrgelt. Mida rohkem on riigikaitseõpetuse raames toimunud ettevõtmisi väljaspool kooli, seda kõrgema hinnangu annavad noored õpetuse kasulikusele. Huvi riigikaitseõppe vastu on rohkem suurenenud just tüdrukute seas, kellest paljud on kooliväliselt ka kodutütarde organisatsiooni astunud. Kodutütreks olemine on andnud mulle väga palju just inimesena, et olen palju otsusekindlam, julgem, enesekindlam, oskan ennast paremini väljendada ja nii edasi. Ja no lisaks kodutütrena peale siis nende isikuomaduste on tulnud ka hästi palju olulisi teadmisi, et näiteks oskangi siis metsas iseseisvalt ellu jääda. Tüdrukud vanuses 7-18 õpivad, kuidas olla hea kodanik ja saavad ka palju praktilisi oskusi, et nii endale kui teistele abi pakkuda. Igal aastal liitub kodutütardega ligi 500 uut tüdrukut ning hetkel on neid kokku umbes 3800. Kuigi organisatsiooni eesmärk pole militaarkarjäärile suunata, on paljud kodutütred just sellel teel. Ühe kodutütre teekond tihti peale jätkub ka riigikaitse valdkonnas ja väga paljudest kodutütardest saavad edasi naiskodukaitse või Kaitseliidu liikmed. Nii mõnigi tüdruk teeb teadliku valiku ja läheb vabatahtlikult ajateenistusse. Ja neid läheb õppima sisekaitseakadeemiasse, politseinikeks, päästjateks, et siit see selline mitte ainult militaar huvi, vaid üldse selline oskus ja teadlikkus, kuidas kodanikuna ise aidata, kandubki edasi. Koolide riigikaitseõpetus koosneb 35 tunni pikkusest teooriosast ja 35 tunnisest praktilisest õppest, mille osa on ka välilaagrid ja laskeõppe. Noorte seas on eriti populaarsed just riigikaitselaagrid. Sellistes laagrites saab osaleda ka Kaitseliidu noorte organisatsioonide liikmena. Viru väravate juures asuvast Musumäest on kujunenud lärmakate noortekampade ajaveetmiskoht. Tallinn koostöös politseiga otsib lahendusi, kuidas see park taas turvaliseks puhkekohaks muuta. Veel mõni aasta tagasi oli Kanuti park noorte meelispaik kampadesse kogunemiseks, limonaadi rüüpamiseks ning ümberkaudsete elanike häirimiseks. Nüüd on nad aga leidnud uued kohad, kus hängida. Las ma viin teid sinna. Uus ja trendikas koht noorte kampade kogunemiseks on hoopis Musumägi siin samas Tallinna vanalinnas. Kesklinna valitsus ja politsei otsivad lahendusi, et ka tavalistele inimestele see koht sõbralikuks teha. Lärmakad panded kogunevad sinna kolmel peamisel põhjusel. Musumäele sõidab igast linnaosast kohale ühistransport, teisalt on ta linnamelu suhtes heas asukohas ning õhtuti on park väga hämar. Kaaskodanikud on teatanud nii alaealiste joomapidudest kui ka valju muusika mängimisest. Näiteks kas alaealised tarvitavad alkoholi, teevad suitsu ja ka siis täiskasvanud, kes võib-olla reostavad, tarbivad ka samamoodi alkoholi, lärmatakse, kuulatakse siis muusika seadmeid ja valjusti ja häiritakse siis lähedal olevaid inimesi. Kesklinna vanema Monika Haukanõmme sõnul on pargis puudu tegevustest ja valgusest, mis tõttu kohalikud ja turistid sinna ei lähe. Kus juures üle tee asuvas Tammsaare pargis selliseid muresid pole. Linnaosa valitsus on appi kaasanud nii politsei kui urbanistid, et olukorda lähiajal parandada. Kõige lihtsam on see, et meie noortekeskuse töötajad hakkavad ka siin käima ja mobiilsed noorsotöötajad. Jalutavad ringi, suhtlevad noortega selles kohas, kus nad parasjagu on. Teisalt tuua siia kontserte. Kolmandaks, ta on hämar. Oleme mõelnud, et me paneme siia sellised valgusketid, et luua hubasust, mõnusust, sest ka nimi ütleb, et tegelikult see on Musumägi, kus saab tulla mõnusult aega veeta. Probleemseid kohti kaardistab koos teiste asutustega ka Lasnamäe. Enim muret tekitavad maha jäetud majad ja paepromenaad, kus on jõupingutusi juba tehtud. Hetkel on tehtud esiteks ruumi planeerimise mõttes uus lahendus, et kui mõned aastad tagasi seal oli üleüldiselt lihtsalt selline
noh , omapärane ruumiline lahendus , nüüd on tõesti tehtud linna poolt ilusaks promenaadiks ja täna tegelikult linnaosavalitsuse poolt on tellitud sinna ka turvateenus , ehk siis turvapatrull käib igapäevaselt mitu korda kontrollimas , et seal oleks turvaline viibida kõikidele elanikele . politsei palub lastevanematel pöörata rohkem tähelepanu , kus ja kellega nende lapsed viibivad ning millega nad tegelevad . eesmärgiks on vältida nende langemist süüteo ohvriks . lisaks juhib politsei ka tähelepanu neile , kes märkavad korra rikkumist , sellest teavitada numbrile 112. alates pühapäevast käivitub Eestis vaktsiinikindlustus ning vaktsineerimise tõttu rasket tervisekahju saanud inimestel tekib võimalus taotleda hüvitist . COVID-19 vaktsiinide järel tekkinud reaktsioonide kohta on Ravimiametile saadetud üle 7000 teatise . vaktsiinikahjude hüvitist makstakse , kui vaktsineerimise tagajärjel on patsiendil tekkinud raske tervisekahjustus , mis kestab vähemalt 4 kuud . hüvitise määrad varieeruvad 2000 kuni 100 000 euroni . see oleneb siis raskusastmetest , et mõõduka tervisekahju puhul on siis see 2000 eurot , järgmine tase on 10 000 eurot , 25 000 eurot , 50 000 eurot ja 100 000 eurot , mis siis on üliraske tervisekahju ja surma puhul . tervisehäire peab olema arsti poolt dokumenteeritud . ravimiametile on COVID-19 vaktsiinide järel tekkinud reaktsioonide kohta saadetud tänaseks üle 7000 teatise . see teeb 0,35% kõigist süstitud vaktsiiniannustest . kui nüüd mõelda vaktsiinikahju hüvitamise peale , siis tegelikult paljud neist ei kvalifitseeruks , sest et need on kas olnud lühiajalised , noh , allergilised reaktsioonid tekivad ju vahetult pärast vaktsineerimist , kui see on tõsine , siis ta vajab ravi ja edaspidi inimene ei vaja enam ravi . on mõni juht nõgestõve tekkimisest ajalises seoses vaktsiiniga , kus jah , inimene peabki jääma võtma allergiavastaseid ravimeid . tõsiseid reaktsioone on kirjeldatud 363 teatises . Ravimiameti hinnangul on nendest 75 reaktsiooni puhul seos vaktsiiniga võimalik . Nende hulgas on ka selliseid , mis meie mõistes on mittetõsised , aga inimesele väga häirivad , noh näiteks pikaajaline liigesvalu , just õlavalud , kas see nüüd on seotud süsteprotseduuriga või mingi reaktiivse artriidiga vaktsiinist , seda me kõigil juhtudel ei tea , aga kui need on kestnud üle 4 kuu , siis võimalik , et need kvalifitseeruvad ka vaktsiinikahju hüvitamisele . Vaxzervia vaktsiiniga see kõige tõsisem ja Janseni vaktsiiniga seostatav tromboosisündroom , neid on meil 2 juhtu , ühel juhul ravi jätkus vähemalt aasta , nii et see juht kvalifitseeruks . taotlust koos vajalike dokumentidega on võimalik esitada e-kirja teel , paberkandjal või patsiendiportaali www.digilugu.ee kaudu . pärast taotluse esitamist hindab Haigekassa esmalt , kas taotlus vastab tingimustele ning edastab selle siis Ravimiametile , kes hindab , kas tekkinud tervisekahju ja vaktsineerimise vahel on seos . taotluse menetlemine võib kokku kesta kuni 150 päeva . üle mitme aasta saab Tallinna kalaturul taas teoks meeleolukas kalafestival . juba homme on kõik huvilised oodatud avatud sadamate päeva raames toimuvale kalafestivalile , kus pakutakse suures valikus värsket kala , suitsukala ja erinevaid kalatooteid . kohapeal saab ka keha kinnitada . muusikalise poole eest kannab hoolt Setomaa meeste Netsaja külabänd . kalalaat on Tallinna Kalasadamas avatud homme kella 9 hommikul kuni kella 3. Sissepääs on kõigile tasuta . kui teil on soov saada teada , kuidas valmis praegune kassahitt Apteeker Melchior , siis peaksite külastama Kikkindi kõkki . alates tänasest on seal linnarahvale avatud näitus Melchiori filmi tegemise köögipoolest . kuidas õnnestus filmil Apteeker Melchior viia meid 15. sajandi Tallinnasse ? millised olid rekvisiidid , mil määral tuli mängu arvutigraafika ja ehk olid kasutuses ka keskaegsed museaalid ? täpsemalt selgitab seda vastavatud näitus Kikkindi kõkis . Kuidas valmis film Apteeker Melchiorist näitus kujutab filmi sündi sellest ajastust pärit arheoloogiliste esemete ja kaadritaguste fotode abil ? siin on mitmed pildid , mis võib-olla peegeldavad sellist filmide tegemise telgitagust , mis on võib-olla vaatajale eriti huvitavad , aga vähem huvitavad ei ole kindlasti need keskaegsed kostüümid , see olustik , need filmiseti nii-öelda ülesehituse osad ja kindlasti ka näitlejad , kelle emotsioon on siis
filmi tegemise seest avatud. Filmis kasutatud kostüümide ja Tallinna Linnamuuseumi arheoloogiakogust pärit keskaegsete esemetega toob fotonäitus külastajateni 15. sajandi eludetailid. Kuivõrd võeti aga filmi tegemisel appi arvutigraafika, et ajastut tehedalt esitada, või piisas vaid rekvisiitidest ja linnaruumis säilinust? Kui meie esimene film kokku võtta ja mõelda, et kui suur protsent on siis niisugust arvutitöötlust ja kui palju on siis reaalset pilti, siis reaalset pilti ma pakun on mingisugune 98. No täpselt jah, et seda arvutigraafikat tegelikult on kasutatud täpselt nii vähe ja täpselt nii palju kui hädapärast mööda pääsmatu. Näitus filmi valmimisest Kikendi kööki 5. korruse saalis jääb külastajatele avatuks kuni 30. juunini.